¿Qué le estás tomando video? Ay, la que se va a salir acá, Ay, que verga, te viste hoy. Agua. Te va a prender el pinche ramán. Se te va a prender el pelo a la verga, pero. No, no, vamos a ver cómo pagarle el pinche gallero. Voy a prender pinche camisa de... Leo, no se estufa. Ahí voy. ¿Qué quieres que prenda?